Fe saedd y mynydd coeti uwch ben ein tref ni, gan guddio sawl gyfrinach dan y ddeir ddi. Mewn tunelau tywys, lle disgleiriad glo, dydd a nos, safeiriau gweithwyr y glo. Mae cymaint o storïau gan y Gwaith Haearn am fywyd ger y ffyrnais ac am ei tref ei hunain. Lle saif y clocdwr yn falch ac yn dalsi, a'r bobl yn ymgasglu yn neuad y gweithwyr. Ar olygfa rhyfeddol o'r bryniau dan eira a llynnoedd chwareli lle byddai plant yn chwarae. O treftadaeth a hanes, mae'n cartref yn llawn, a storiau ein dilyn, neu bynnag yr am.